Kubilay Bey benim eski hastam. Bugün kendisine yeni bir horlama protezi yaptık. Hemen soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatına neler değişti? Merhabalar. Protezden önce CPAP cihazı verilmişti devlette ama onu kullanamadığım için hocamı buldum. Sağ olsun 5 yıldır kullanıyorum. İkinci protezimi şu anda kullanmaya başlıyorum. Öncesinde sabahları uyandığımda uykuluk hali, gün içerisinde uykuluk hali, araç kullanırken uyuklama ve yorgunluk, ekstradan da horlamam da vardı. Şu anda bu sorunlarımın hepsi tamamen gitti. Evet. Ben de çok küçük bir ilave yapayım. Aslında uyku apnesi olan kişiler trafik kazalarına daha açık hale geliyor. Çünkü yeteri kadar uyuyamadıkları ve kaliteli uyuyamadıkları için araba kullanırken dalıyorlar veya işte trafik kazalarına neden olabiliyor. Bu yüzden eğer araba kullanırken uykunuz geliyorsa bence bunu hızlı bir şekilde çözmeniz gerekir. Çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki belki 3 ya da 5 yıl sonra görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.